Changsatai rimchaksoa family na·simang sakantiko, gimin da·alni ia video anga na·simangna kan·dik kan·dikgipa kattarangko anga da·al skiatna gita anga ra·baenga. Basic-oni mo, manderang aganenga je taljaenga, ma·sijaenga. Uni gimin da·o aro batai anga changsatai ia kan·dikdikgipa kattarangko na·simangna skiatna gita ra·baenga. Aja skanggipako nina when. When-ko an·ching Garochi agangen basako ba jensalo. Aro iako an·ching Hindichi agangen kab ba jab. Da·o an·ching iarangni sentence-ko nina tale ma·sina gita. I will call you when I reach. Iako an·ching Garochi agangen, anga jensalo sokgen, nang·na call ka·gen. Anga jensalo sokgen, nang·na call ka·gen. Hindi, मैं जब पहुँच जाऊँगा, तब मैं कॉल करूँगा। Iako me·chik agangenchimode, मैं जब पहुँच जाऊँगी, तब मैं कॉल करूँगी. Iandake. An·ching aro mingsa example-ko nina mo. When did you arrive? When did you arrive? Iako an·ching Garochi agangen, na·a basako sokbaa? Na·a basako sokbaa? Hindi, तुम कब पहुँचे? तुम कब पहुँचे? Iandake. An·ching da·o gnigipako nina, each. Each-ko an·ching Garochi agangen, ma·eke. Jedake an·ching agangen sakprakprak, ge·prakprak, mangprakprak, indakgipako mo, ma·eke agangipa kattako. Aro iako an·ching Hindichi agangen, प्रत्येक. प्रत्येक ba एक एक ba हर एक. Iandake an·ching aganatna gita man·a. Da·o an·ching example-ko nina, each man has his limitation. Each man has his limitation. Iako an·ching Garochi agangenchimode, mande sakprakprako ba mande sakprakko an·tangni simaari donga. Mande sakprakko an·tangni simaari donga. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, हर आदमी की अपनी सीमाएँ होती है। हर आदमी की अपनी सीमाएँ होती है। Aro an·ching mingsa example-ko nina tale ma·sina gita mo. Give an apple to each child. Give an apple to each child. Jeko an·ching Garochi agangen, apple-ko bi·sa sakprakna suale on·bo. Apple-ko bi·sa sakprakna suale on·bo. Iako an·ching Hindichi agangenchimode, सेब को प्रत्येक बच्चों में बाँट दो। सेब को प्रत्येक बच्चों में बाँट दो। Iandake. An·ching da·o gittamgipako nina, to. Iako an·ching Garochi agangen, oni. Aro iako an·ching Hindichi agangen, से. Ian katta ong·jok nangdimatani jedake, for example, Sunday to Monday. Robibaroni Sombarona. Hindi, रविवार से सोमवार तक. Iandake ne. Da·o an·ching dingtangko nina, his. His-ko an·ching Garochi agangen bini, aro Hindichi ong·gnok उसका. Iano his ong·jok me·asana miksonga, aro uskaba Hindichi me·asana miksonga, indiba Garochide apsanaia. Da·o an·ching iarangni sentence-ko nigenchimode, keep this clothes in his room. Keep this clothes in his room. Iako an·ching Garochi agangenchimode, ia ba·rako bini room-o donbo. Ia ba·rako bini room-o donbo. Aro iako an·ching Hindichi agangenchimode, ये कपड़ा उसका रूम में रख दो। ये कपड़ा उसका रूम में रख दो। Da·o ia kattakon me·chikna tarigenchimode, me·chikna English-chi agangen her, aro an·ching Garochide uan bini ong·aignok, aro an·ching Hindichi agangen उसकी. Da·o apsan sentence-ko tarie nina mo. Keep this cloth in her room. Keep this clothes in her room. Aro iako an·ching Garochide agangen, ia ba·rako bini room-o donbo. Jeko an·ching Hindichi agangen, ये कपड़ा उसके रूम में रख दो। ये कपड़ा उसके रूम में रख दो। Iandake ong·genok. Da·o dingtang ong·jok is. Is-ko an·ching Garochi agangen ong·a ba donga. Aro iako an·ching Hindichi agangen है. Da·o an·ching iarangni example-ko nina. What is your name? Garochi ong·gnok nang·ko mai minga? Nibo iano important ong·ja, je iano English-o jedake ong·enga uan Garooba dongna nanga gita dake ne mo. Indiba an·ching nirorona mo sentence-ko. Aro da·o iano Hindichi ong·gnok, तुम्हारा नाम क्या है? Da·o iano anga dingtang sentence-koba ra·batenga, na·simangna kattako meliatna gita. Jedake English-chi agangen, the sky is blue. Aro iano Garochi ong·gnok, aram tangsim ong·a. Iano an·ching Hindichi ra·bagen, आकाश नीला है. Iandakerang. Da·o an·ching dingtangko nina, are. Are-ko an·ching Garochi agangen ong·a, aro ia Hindichi है. Da·o iano beben are aro is apsan kattarangna on·tisa jakkalkala, indiba is-ko an·ching mo singular-na jakkala, aro are-ko an·ching plural-na jakkala. An·ching da·o iarangni sentence-ko nina, where they are. where they are ine agangenchimode an·ching Garochi bisong bano. Aro iakon an·ching Hindichi agangen, वो लोग कहाँ हैं? वो लोग कहाँ हैं? Nibo ianoba Garo mo. Important ong·ja je is aro are jeo donga, Garo verb-san dake dongna nanggen. Indake ong·ja. Garo mo, badiaba word-rangde nangdimatna gita nangja. Seng·sote an·ching aganatna gita man·aia, bisong bano, ba bisong bano ong·a. An·ching dakeba aganatna gitade man·a. An·ching da·aro mingsa sentence-ko nina mo. Ritu and Rehana are dancing in the room. Ritu and Rehana are dancing in the room. Garochi ong·gnok, Ritu aro Rehana room-o chrokenga. Iandake. Aro iakon an·ching Hindichi tarigenchimode, रितु और रेहाना रूम में नाच रहे हैं। रितु और रेहाना रूम में नाच रहे हैं। Iandakerang. An·ching dingtang word-ona re·bana am. Am-ko an·ching Garochi agangen ong·a. Aro iako an·ching Hindichi agangen हूँ. Sentence-ko an·ching nina, I am dancer. I am a dancer. Garochi ong·gnok, anga saksa chrokgipa ong·a. Anga saksa chrokgipa ong·a. Aro iako an·ching Hindichi agangenchimode, मैं एक नाचने वाली हूँ। मैं एक नाचने वाली हूँ। Iandake. An·ching da·o dingtangko nina, jedake, dingtang sentence-ko, jedake, I am a doctor. Garochi ong·gnok, anga doctor ong·a. Hindichi ong·gnok, मैं डॉक्टर हूँ। Iandakerang mo. An·ching da·o dingtangko nina. Dingtang ong·jok I. I-ko an·ching Garochi agangen anga. Aro iako an·ching Hindichi agangen मैं. To ini sentence-ko nina, I am writing. Garo ong·gnok, anga seenga. Hindichi ong·gnok, मैं लिख रहा हूँ, me·asana, मैं लिख रही हूँ, me·chikrangna. Iandake. Da·o an·ching dingtangona re·angna, in. In-ko an·ching Garo agangen, ning·o, ning·chi ba ning·ao. Ia dake miksongane. Jeko an·ching Hindichi agangen, में. Da·o iano example-ko an·ching nina, sentence-rangko. The money that was in my bag is missing. The money that was in my bag is missing. Garochi agangen, angni bag ning·o tangka donggipa gimaenga. Angni bag ning·o tangka donggipa gimaenga. Hindi, मेरे बैग में जो पैसे थे, वो गायब है। मेरे बैग में जो पैसे थे, वो गायब है। Iandakerang. An·ching da·o dingtang sentence-ko nina, dingtang word-ko, at. At-ko an·ching Garochi agangen o. Means de, biapo, ni kosako. Iandakerang miksongane. Hindichi an·ching agangen पर. To an·ching iarangni sentence-ko nina, Sita is at home. Iako an·ching Garochi agangenchimode, Sita nokon. Aro iako an·ching Hindichi agangen, सीता घर पर है। सीता घर पर है। To an·ching mingsa aro example-ko nina, look at my dress, how is it? Look at my dress, how is it? Garochi ong·gnok, angni cholako nibo, silama silja? Iandake miksonga. Aro iako an·ching Hindichi agangenchimode, मेरी पोशाक को देखो, कैसी है? मेरी dress देखो, कैसी है? Dress-ko an·ching Hindichi agangen पोशाक ne. मेरी पोशाक देखो, कैसी है? मेरी ड्रेस देखो, कैसी है? Iandake miksonga. An·ching da·o dingtang word-ona re·bana upon. Upon-ko an·ching Garochi agangen kosako. Aro iako an·ching Hindichi agangen ऊपर. ऊपर. An·ching iarangni sentence-ko nina, he placed the book upon the table. He placed the book upon the table. Garochi ong·gnok, bia kitapko table-ni kosako dona. Hindi, उसने किताब मेज़ पर रखा। उसने किताब मेज़ पर रखा। An·ching da·o dingtangko nina once. Once-ko an·ching Garochi agangen changsa, Hindichi an·ching agangen एक बार. Iako an·ching sentence-ko nina, she goes to the market once a week. She goes to the market once a week. Iako an·ching Garochi agangen, bia antio changsa bajarchi re·anga. Bia antio changsa bajarchi re·anga. Hindi, वे सप्ताह में एक बार बाज़ार जाती है। वे सप्ताह में एक बार बाज़ार जाती है। Da·o an·ching dingtang word-ko nina want. Want-ni miksong ong·jok Garochi man·na sika. Jeko nangamo. Iako an·ching Hindichi agangen चाहना. Sentence-ko nina, Do you want anything from store? Do you want anything from store? Garochi ong·gnok. Na·a maikoba nangama dokanoniko? Na·a maikoba nangama dokanoniko? Hindi. क्या आपको दुकान से कुछ चाहिए? क्या आपको दुकान से कुछ चाहिए? Ia dake. An·ching da·o dingtang word-onan re·bana what. What-ko an·ching Garochi agangen maia. Aro an·ching Hindichi ong·gnok kya. For example, what are you doing? Iako an·ching Garochi agangen na·a maiko dakenga? Hindi, तुम क्या कर रहे हो? Ia dake, dakgipa sentence-rang. An·ching da·o dingtang word-ona re·bana did. Did-ko an·ching Garochi agangnok dakaha. Jeko an·ching Hindichi agangen kiya. Kiya-ni miksongo ia ong·jane KYA, ia KIYA sane. To iani sentence-ko nibo. Did you lock the door? Means iade ong·jok sing·ani sentence mo. Ian an·ching Garochi ong·gnok, na·a do·gako tekama? Na·a do·gako tekama? Hindi, क्या तुमने दरवाज़ा बंद किया? क्या तुमने दरवाज़ा बंद किया? Ia dake. Na·a do·gako tekama? Sing·ani ong·enga mo. Ia kiya means sing·ani ong·enga. KIYA de sing·ani ong·skaignok ne. Did. An·ching da·o dingtang word-ona re·bana do. Do-ko an·ching Garochi agangen daka. Aro Hindichi an·ching agangen karna. An·ching da·o iarangni sentence-ko nigenchimode, we should do something special to celebrate her birthday. We should do something special to celebrate her birthday. Iako an·ching Garochi agangnok, an·ching maikoba dingtangmancha dakna nanggen, bini birthday-ko manina gita. An·ching maikoba dingtangmancha dakna nanggen, bini birthday-ko manina gita. Hindi, हमें उसकी जन्मदिन मनाने के लिए कुछ खास करना चाहिए। हमें उसकी जन्मदिन मनाने के लिए कुछ खास करना चाहिए। Dingtang word ong·jok those. Those-ko an·ching Garochi agangen changprak, aro iako an·ching Hindichi agangen खुराक ba मात्रा. Iarangni an·ching sentence-ko nina, after meal, you need to take one dose of medicine. After meal, you need to take one dose of medicine. Garochi ong·gnok, mi cha·ani ja·mano na·a samko changprak ra·na nanggen. Na·a mi cha·ani ja·mano na·a samko changprak ra·na nanggen. Iako an·ching Hindichi agangen, भोजन के बाद आपको दवा की एक खुराक लेनी होगी। भोजन के बाद आपको दवा की एक खुराक लेनी होगी। Ia dake. Da·o an·ching dingtang word-ona re·bana those. Those iade dingtang ong·jok, jedake an·ching Garochi agangen uarang ba bisong. Aro iako an·ching Hindichi agangenok वे ba वे लोग ne. To sentence-ko nina, those are my friends. Means iako an·ching Garochi agangenok bisong angni ripengrang ong·a. Bisong angni ripengrang ong·a. Iako an·ching Hindichi agangen वे मेरा दोस्त है। वे मेरा दोस्त है ba वे लोग मेरे दोस्त है। Ia dakerang. An·ching da·o dingtang word-ko nina for. For-ko an·ching Garochi agangen na ba ni gimin. Iako an·ching Hindichi agangenok लिए, के लिए. Ia dakerang. Sentence-ko an·ching nigenchimode, this is for you. Iako an·ching Garochi agangen ia nang·na. Ia dake. Aro iako an·ching Hindichi agangen ये तुम्हारे लिए है। ये तुम्हारे लिए है। Jedake an·ching aro mingsa sentence-ko nina, one sin opens the door for another. One sin opens the door for another. Iako an·ching Garochi agangenchimode mingsa pap dingtangna do·gako oa. Means de manderangde mitamrang dake dakamo, mingsa papko donrona gita dingtang papko ka·ataia. Tol·a. Uaba mingsa pap ong·amo. Iako miksongane. Iako an·ching Hindichi agangen, एक पाप दूसरे के लिए दरवाज़ा ba द्वार, द्वार खोलता है। द्वार ong·jok darwaza ne. एक पाप दूसरे के लिए द्वार खोलता है। Ia dake miksonga. So, angni video-de ian gimik, anga ka·donga na·simang talengenok, ma·siengenok, aro jekoba sing·anirang donggenchimode ka·sapae comment-o sing·bo, jedakona changgipino video-rangko tarigenchimoba, ra·bataina man·a gitamo. Na·songni ma·sigijako. Dakemna video-de iasan, nisoenggipa sakantikon mitela. Aro sakantikon, bye bye.